نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, pou nou kontiniasion lor sa ki nou ti pran, alhamdulillah, depi semenn pase, zis pou azordi, enn ti rekapitilasion ki fer, parski si nou gete, etandone ki semenn pase, zis nou lao ki nou finn gagn bann hadith la, answit pou nou ansenn avek le size. Nou koumanse par nou dir, tou grander pou Allah. Semenn pase, nou ti koumans par nou get le size, se kwa? Kan nou pe dir le size, ser frer, ser, an dot mo, nou pe kone ki li divize an de. Enn, sa ki nou apel al-wasiya, le testaman. E deziem, se sa ki nou apel al-faraid, leritaz. Devan nou, vedir sa kelke semenn la, ena de size ki devan nou. Malgre ki nou dir bien, kapav par lignorans, moun al panse kapav se enn sel kiksoz sa. Non, se de kiksoz diferan dan din Islam. Donk, nou ti koumans par, kan nou pran le size, so definision. Definision de kwa? Definision di mo al-wasiya. Al-wasiya, ser frer, ser, kan nou get li dan langaz arab, li ve dir zwenn, derive di mo zwenn enn kiksoz. Sa, dan langaz arab. Me kote din, kan nou pe koz lor wasiya, nou pe koz sa ki nou dir testaman. Al-wasiya ve dir testaman, se enn preskripsion de lapar d'enn vivan konsernan kiksoz ki li demann pou respekte apre so lamor. Sa li et respekte kan selman? Apre so lamor. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou ti pran ki bann prev. Parski fode pa nou panse ki kan nou pe dir testaman, se enn kiksoz ki lalwa Moris, lalwa internasional. Non, se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li. Par exanp, dan Koran, dan soura 2, Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية." Finn preskrir lor zot, si enn parmi zot lamor finn zwenn li, إن ترك خيرا, si li pe kit bann dibien, ki li fer so wasiya. Ki li fer so wasiya. De la, nou pe trouv depi sa aya la, ki testaman, ser frer, ser, se pa enn kiksoz ki, ofet, li vinn depi, kouma nou dir, dan lasosiete, oubien, non, li vinn depi parol Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, nou trouv li depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, "ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلة إلا ووصيته مكتوبة عنده." Pena okenn mizilman ki ena enn kiksoz ki li anvi fer wasiya, li ti oule fer enn testaman, exsepte ki li bizin pa pas de nwit ki li finn met so wasiya an ekri kot li. De lanwit. Vedir wasiya, li pa zis dan mo panse. Mo testaman, ser frer, ser, li pa gagn drwa zis dan mo panse. Non, si mo ena li, haq. ما حق امرئ مسلم. Vedir enn haq sa, ki mo bizin fer? Met li an ekri. Konbien laps de tan mo ena? Pa les de lanwit pase. Mo finn fini met li an ekri. Nou kontign, ser frer, ser, apre avwar ki nou finn pran prev, nou pran zizman. Kan nou pe dir zizman, se sa mem ki dan din nou apel ki so hukm. Ki hukm al-wasiya, testaman. Testaman, ser frer, ser, parfwa li kapav vinn obligatwar. Parfwa li kapav vinn moustahab, vedir li rekomande, e parfwa li kapav vinn haram, enn wasiya interdi, enn testaman rezete, li anile. Donk, kan nou koz konsernan zizman, testaman, nou pa kapav nek dir, wi, oblize, non, pa gagn drwa, li pa koumsa. Nou bizin konn, par exanp, ki finn arive avan. A lexanp, kan eski enn wasiya, enn testaman, li vinn obligatwar, ser frer, ser, an zeneral, wasiya, testaman, li sunna. Li sunna. Me selman, li posib ki li vinn obligatwar, vedir oblize fer li, si se zis atraver sa ki enn personn kapav gagn so drwa. Zis atraver testaman. Enn dimoun inn kit enn kiksoz ar mwa, personn pa kone. Personn pa kone. Mem mo prop fami, mo prop frer, mo prop ser ki ar mwa toulezour, pa kone. Me demin mo kone lasante pa bon, sa, mo ekrir li, mo garde. Si ariv mwa kiksoz, sa ki zot trouv dan lakaz la pa pou nou sa. Pou entel sa. Li'nn donn mwa sa pou garde, pou enn zour donn so zanfan kan li vinn gran. Li'nn kit sa ar mwa pou demin kan so zanfan vinn gran, donn li sa. Be mwa, mo trouv mwa lor sime ale aster. Ki mo fer, ser frer? Me kouma sa zanfan la ti pou gagn sa? Fode mo met sa dan mo wasiya. Si se zis atraver sa ki enn det kapav et akite. Kouma nou dir, ser frer, ser, pa ka posib dan travay. Enn koleg travay finn ed mwa, li dir, "Me gard sa, sa ant nou de." Wi, me selman so hak sa, so kas sa, mem li pa nes personn kone. Sel fason pou mo kapav zwenn sa, ser frer, ser, se mo met li dan mo testaman. E parey kouma sa mem, si enn personn pe, atansion, bann dimoun fer bann kiksoz andeor din, apre so lamor, li fini rapel so bann fami. Li fini rapel so bann fami, e dayer, inshallah, dan kelke minit, nou vinn an detay avek li. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan eski enn testaman li rekomande? Li rekomande, se kan, par exanp, pou donn bann fami pros ki pa nou zeritie. Sa osi pou avek nou azordi, inshallah. Bann fami pros, me selman pa nou zeritie. Kouma li vini sa, se dan kelke minit, inshallah, alafin li pou avek nou. E parey koumsa mem bann donasion. Masjid. Masjid ki mo'nn frekante depi tipti. Si mo mor, li pa gagn nanye sa. Me selman tou letan ti ena dan mo latet, enn zour, inshallah, mo pou fer enn kiksoz pou sa masjid la. Be kisannla ki pou konn sa? Mo bizin met li an ekri. E parey koumsa mem, ser frer, ser, enn testaman, li vinn haram, li rezete, li anile, kan pe fer kikenn ditor ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudar." Fodre sa pa aport okenn ditor. Vedir, dan mo testaman, par exanp, bann ditor ki mo kapav fer, se ki mo mete ladan, mo garson ki'nn al aprann deor, pa'nn retourn ditou la, pa donn li nanye. Mo pa gagn drwa fer sa. Li'nn ale, li'nn al travay, li pa'nn anvi vini, sa li, li'nn pran sa responsabilite la. Li mo zanfan, li tom dan mo zeritie. Mo pa gagn drwa dezerit li. Mo pa gagn drwa dezerit li. Se pou sa ki Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "Al-idraru fil wasiya min al-kabair." Aport ditor dan wasiya, li parmi bann gran pese. Li parmi bann gran pese ki enn dimoun fer kan li kokin hak, oubien li fer ditor kan li finn mal fer so wasiya. Parey koumsa mem, ser frer, ser, pou nou konpran gravite enn wasiya kan li fer ditor, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, enn misie oubien enn madam, bi ta'atillahi 60 sana, li'nn res dan lobeisans Allah 60 an, thumma yahduruhuma al-mawt. Answit, lamor inn vinn zwenn zot, fayudarrani fil wasiya, fatajibu lahuma an-nar. Lamor vinn zwenn zot, ki ariv zot, fayudarran, zot fer ditor dan zot wasiya. 60 an ibada, li fer ditor dan so wasiya, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, fatajibu lahuma an-nar, lanfer vinn obligatwar pou li. Lanfer vinn obligatwar pou sa de dimoun la. Ki li'nn fer? 60 an ibada, zis dan so wasiya li'nn fer ditor. Sa, ser frer, ser, pou nou trouv gravite ou lot kote osi linportans konn enn wasiya se kwa. Or donk, kan nou finn konn le zizman, sinkiem, sa ki nou ti pran ladernie fwa, al-wasiya li konsern trwa kiksoz an prinsipal. Enn testaman, ser frer, ser, li retourn ver trwa kiksoz prinsipal. Ki trwa kiksoz? Enn, konsey ki enn personn done dan so vivan pou ki sa et respekte apre so lamor. Dayer, premie hadith ki pou avek nou pou azordi, inshallah, li pou vinn dan sa kiksoz la. Deziem, don ki enn personn fer a enn lot. Lao se zis parol. Lao se zis parol, konsey. Vedir, personn pa pou gagn nanye la. Me selman mo oule apre mo lamor, sa et respekte. Mo met li dan mo wasiya, dan mo testaman. Deziem, don. Donn kas. Malerezman, kouma nou koz testaman, nou koz zis konbien li pou done. Pa neseser li donn kiksoz. Kapav li dir nou bann kiksoz ki li kontan apre so lamor, sa et respekte. Ek trwaziem, ser frer, ser, li dezign enn personn kom enn responsab pou fer sertin travay. Pena kas nanye ladan, pena konsey. Me selman letan mwa papa mo pe ferm lizie, mo'nn fini dir dan mo de garson, kisannla pran responsabilite nou ser. Kisannla pran responsabilite tel, tel kiksoz. Mo dezign personn la. Kouma? Li kapav gran. Kapav mo ena enn gran garson, me si tipti pli rapid ki li. Si tipti pli intelizan ki li. Si lakoz li gran ki arive lerla, mo bizin donn li mem? Non. Papa inn fini dezign, donn li, parski li pou fer sa, li pou fer sa, li pou fer sa koumsa. Toulezour li ti avek mwa, li kone kisannla mo'nn al gete, kisannla, lefe ki li ena tou sa bann karakteristik la, pou mo et sir ki tipti ki pou kontign travay la apre, ser frer ser, se dan testaman ki sa vini. E parey koumsa mem, ser frer ser, senk, siziem sa ki nou ti pran, se enn testaman dan din, li merit pou et respekte. Kifer, hadith ki nou ti pran semenn pase, kan enn personn finn dir ki li pou donn 100, li pou liber 100 esklav apre so lamor, malerezman, li finn mor. So enn garson finn fer zis 50 ladan. So enn garson finn fer zis 50 ladan. Letan deziem garson la vini, li dir, "Mo bizin demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si li ti enn krwayan, to ti fer li. To ti pou fer li. Me selman, etan done ki zot papa kan finn mor, finn mor lor kouf, se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, zot pena pou respekte sa ki li finn dir pou so testaman." An dot mo, ser frer ser, se sa mem ki nou apel dan din mafhoum al-mukhalafa. Mafhoum, konpreansion. Mukhalafa, lekontrer, si Leprofet inn dir, si li, lakoz li enn kafir, pa fer sa pou li. Li souzantandi, si li ti enn mizilman, ki ti bizin fer? Ti bizin ekout sa ki li finn fer. Ti bizin ekout, obeir sa ki li finn dir. Lefe ki li finn dir, lakoz li enn kafir, pa fer sa, li souzantandi, si li ti enn mizilman, mem apre so lamor, inn fer lamwatie, ti bizin konplet li. E dernie kiksoz ki nou ti pran semenn pase, ser frer ser, se gravite falsifie enn wasiya, enn testaman. Parski li posib, testaman la, wi, papa inn fini fer stanpe kot avoue, zot inn gard dan tirwar. Mwa, posib, dan dire dan pe zwe, bann fos zwe la, mo'nn fini tir papie, mo'nn fini zet enn koudey ladan. Mo'nn fini trouv ki papa inn ekrir. E sa, li vinn enn paz li tousel. E bann paz la pa nimerote. Si mo tir sa paz la, ki arive? Si mo tir sa paz la, sa ki arive, se sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna." Selwi ki sanz kiksoz ladan, sertennman sa pese la, li vinn lor sa personn ki finn sanz sa la. Parski li'nn pran hak enn kikenn la. Li'nn pran hak, li'nn pran drwa enn kikenn. Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat la par li dir, "Inna Allaha sami'un alim." Sertennman li tann tou e li konn tou. Vedir kan li pe rod sanz sa testaman la, Allah kone, wi, non? Allah kone. Allah kone. Answit, li, li pou panse ki bannla pou dir li kapav res trankil, be, bannla pa'nn tann nanye lor la, me Allah inn fini dir twa avan, li Sami', li fini tann tou selman li. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fini konn tou, li fini tann tou, to sanze, to pa sanze, exsepte ki pese la retourn lor sa personn ki finn fer sa aksion la. Ser frer ser, semenn pase nou ti terminn lor la. Alhamdulillah. Se kwa lexanp de bann konsey ki enn personn done kom wasiya? Vedir la, li koze aster. Li koze. Li pankor done la, li koze. Ki lexanp nou ti amene? Se enn sahaba, Az-Zubair, zour lager Jamal, so papa vinn avek li, debout dan saf lager, e li finn dir li, li finn apel mwa e finn debout akote mwa, e li finn dir, "O mo garson, azordi pa pou et tie exsepte enn inzis ou selwi ki sibir linzistis." Sa hadith la, semenn pase, nou ti pas la, nou ti terminn lor la mem, alhamdulillah. Li dir, "Mo panse ki azordi mo pou et tie kom enn personn ki pe sibir linzistis." Li dir, "Mo pli gran sousi, se mo det." Ser frer ser, sa ler la, papa la kot sa pe koz avek so garson. Toulede lor sant batay. Eski li'nn gagn tan met an ekri la? Li pa'nn met nanye an ekri la. Li pa'nn met nanye an ekri. Li pe koze verbalman avek so garson. Li dir li, "Eski to pe trouv ki nou det li pou les enn tipe larzan reste de nou rises? O mo garson, vann nou rises e akit mo det. O mo garson, vann nou rises e akit mo det." Kouma nou ti dir semenn pase, ser frer ser, ki ofet det nou, nou kapav trouv li 100 roupi, 200 roupi, et cetera. Me selman se bann kiksoz ki fer enn dimoun gagn pinision dan so kabar. Se bann aksion ki fer enn dimoun gagn pinision dan so kabar. Se pou sa, sa personn la, avan li kit dunya, li'nn apel so garson Az-Zubair, li'nn dir li, "O mo garson," li'nn koz ar li, answit li dir li, "Vann nou rises, akit sa det la." Nou dir bien, ser frer ser, papa la pa'nn gagn letan met nanye an ekri. Zis verbalman, li konte. Li konte. Malerezman, azordi, si nou pran sa lalwa la, sa hadith devan nou, Answit, enn kikenn vini, dir koumsa, be, to pa rapel papa inn deza dir sa? Wi, linn dir, be, kot linn ekrir, la parole s'envole. Ah, la to konn expresion tou la. La to konn expresion. Me selman, pena la parole s'envole dan din. Tout est écrit. Tout est écrit. Nou kontign, ser frer, ser, parmi bann pwin ki enn kikenn kapav konsey konsernan so testaman, se ki li dir so bann gran zanfan, pran kont bann ki tipti. Wi. Parmi bann kestion ki vinn dan testaman, kouma nou dir, ser frer, ser, malerezman, si kouma nou koz testaman, nou mazinn zis konbien li pou kite la, konbien li pou done la. Se pa zis sa ki enn testaman dan din. Enn testaman, ser frer, ser, لما حضر أحد دعاني أبي من الليل فقال: ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وإني لا أترك بعدي أعز علي منك غير نفسي رسول صلى الله عليه وسلم، فإن علي دينا فاقض واستوص بإخوتك خيرا. Ser frer, ser, sa sahaba la, kan Uhud finn prezante pandan lanwit, mo papa finn apel mwa e li finn dir, mo panse ki mo parmi le premie parmi le konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki pou et tie demin. Konsernan lager Uhud, zot pe dir la. Zot fini vinn prezan kot Uhud. Demin lager koumanse. Li koz ek so garson, li dir li, mo pa pe kit personn apre mwa ki pli ser a mwa ki twa e apar le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Get kouma li koz ek so garson la. Twa to mo garson, me selman kan mo pe mor la, dimoun ki pli ser a mwa ki mo pe kite, le Profet, answit twa mo garson. Me selman get ki dir so garson, mo ena det. Akit li mo garson. Akit li. Answit li dir li, e rod dibien pou to bann ser. So bann ser ti pli tipti ki li. Sa se enn papa ki pe fer enn testaman la. Demin lamor pe atann li. Efektivman, li mor dan lager Uhud. Demin lamor pe atann li. Det la, ser frer, ser, sa se enn lot prev ankor, me sinon dan hadith oparavan, nou trouv linportans ki enn dimoun fini fer kone si li ena det. Me isi ki linn azoute, e rod dibien pou to bann ser, parski limem ti gran, ti sel garson, e limem ti pli gran. Donk nou trouve dan din, ser frer, ser, dan testaman, sa osi vini. Sa osi vini. Demin papa pe ferm lizie, get mama bien. Si ariv kiksoz, zot tou marye, mo konsey twa, to pran mama sou to responsabilite. Sa la vinn dan testaman. Komie, ser frer, ser, inn ferm lizie, mama kouma dir boul ping-pong. Pa pe kone kot pou reste. Kot li ale, enn fardo. Kot li ale, enn fardo. Me selman, si ti enn kikenn ki, alhamdulillah, inn konpran lalwa din konsernan testaman, li pou kone ki, alhamdulillah, oblize respekte enn testaman, wi, non? Oblize respekte enn testaman. Papa dan so testaman ti dir ki pli gran garson oubien pli gran tifi, si demin mama pe arive, zot pran responsabilite mama. Papa ti dir sa, wi, non? Bizin respekte li la. Pou bizin respekte. Me malerezman, ser frer, ser, kouma nou dir, se bann kiksoz ki nou bizin amenn dan nou testaman. Nou kontign, ser frer, ser, kouma nou ti dir o koumansman, se konsernan so mayet. Wi, kouma nou finn dir, sirtou de nos jours, parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, sa din la drol, li pou retourn drol. Li pou retourn drol. Azordi, kan ou swiv sa ki le Profet finn dir, zot tou get ou dan figir. Zot tou get ou dan figir. Pa pe konpran ki ou pe fer. Kot, me kouma sa? Pa resi konpran nanye. Nou pran lexanp, ser frer, ser, kouma nou deza dir li, ofet, nou abitie tann dir, sa enn fami bien dan din sa. Wi, pa avans nanye, sa. Ki fer? Eski ena din dan fami la? Sa ki nou rode. Bouk, tou kout nou tande, sa enn dimoun bien dan din sa. Pa inportan, sa. Eski enn dimoun ki ena din dan li? Pou ou konn enn dimoun ki ena din dan li, de lokazion tes la pase. Enn kan ena maryaz kot li, deziem kan ena mayet kot li. Enn kan ena maryaz kot li, deziem kan ena mayet kot li. Kan ena maryaz kot li, ou trouv imam ki abitie mont lor minbar, ki abitie, li vinn avek ou, li dir, "Ayo, non, non, pa fer mehdi nou, ki ou gagne ou?" Me si mo konn bann madam la, enn ti plato. Me, vann to patant. Vann to patant. To patant inn expire. Parski pa twa ki misie dan lakaz. Pa to lord ki ti bizin ekoute, exekite. Comment se fait-il, bann madam la anvi, kisannla ki kondir loto la? Apar si bann la mem pou kondire, me sinon, ou trouv li ansint. Ayo, bann madam, dir, pa fasil la. Pa fasil la, bann la, oubien twa. Ou anvi konn dan de lokazion, ser frer ser, atann enn maryaz kot li, deziem atann enn mayet. Atann enn mayet, eski li pou konpran kan lev mayet la ale, remet sofa partou parey, astagfirullah. Biadab anver mourda la. Me ki problem ena mourda la? Inn poz li la, mayet inn leve, inn ale, lekor inn ale, roul lao, pe zwenn dan kabar, be redres lakaz partou. Pa koz kouma. Me kouma pou dir ou li? Kouma pou dir sa? Dir, oh, refer, silvouple, remet sofa. La, li vinn enn tigit pli bon. Li pa pou avans nanye. Letan mayet inn ale, ou trouv dire, be, non, ou krwar si nou fer enn ti dwa, sa si pa bon ou krwar, li pa profite. La, aster lemosion la koumans vini. La, aster lemosion la koumans vini. Be letan mo'nn get mo bann fami, kan finn ariv konbien mayet dan lafami, mo trouv zot anporte ar sa. Anporte. Zot fer li lor 40em zour, zot fer li lor 36. Mo dir pou dimoun pa tro gagn li zis. Zot fer li lor 40, zot. Non. Be letan nou get tousala, dir, me mo pa oule sa dan mo mayet. Mo pa oule sa bann kiksoz la dan mo mayet. Ki mo fer, ser frer? Met li dan mo testaman. Met li dan mo testaman. Ki fer? Raporte par Abu Burda. Li dir, أوصى أبو موسى حين حضر له الموت، فقال: انطلقتم بجنازتي فأسرعوا المشي ولا يتبعني مجمر، ولا تجعلوا في لحدي شيئا يحول بيني وبين التراب، ولا تجعلوا على قبري بناء، وأشهدكم أني بريء من كل حالقة أو سالقة أو خارقة. قالوا: أو سمعت فيه شيئا؟ قال: نعم، من رسول صلى الله عليه وسلم. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ti pre pou mor. Li fer wasiya. Li dir, kan zot al avek mo janaza, al an marsan vit. Li met tou an ekri li, hein? Pa swiv mwa avek bril parfin. Azordi, pe revinn lamod la. Azordi, li pe revinn lamod. Get depi kan sa sahaba la inn fini dir sa. Parski dan sa lepok la, bann la ti pe fer sa avek zot janaza. Li kontign, li dir dan mo lahd. Lahd, se kwa, ser frer ser? Alhamdulillah, ena frer fini konn li. Se, ofet, ena de fason ki nou anter enn dimoun. Nou, nou anter enn fason, vedir nou met lekor la direk, answit nou met plans, nou met nat. Lahd, se dan bann pei ki ena disab, parski li kapav bouze, nou met li dan enn tiwar. Nou met li dan enn tiwar laba. Se sa lahd. Li dir dan mo lahd, pa met nanye ki pou bar mwa depi later. Parski ena zot met bann baryer, vedir zot met lekor la andan, answit zot met bann plans, tousala. Li dir pa met nanye ladan. Li pe koz so mayet la. Li pe koz pou limem. Answit, li dir pa met okenn konstriksion lor mo kabar. Li kontign, li dir, mo pran zot kom temwin ki mo pa ena nanye a fer avek ninport ki madam ki raz so latet, oubien ki kriye a ot vwa kan li touse par enn maler, oubien li desir so linz. Sa dan zot lepok, enn madam kan enn maler tous li, raz so latet. Li plore for-for. Mo'nn fini dir bann madam dan mo lakaz, mo bann tifi ki bien kontan mwa, mo pa nanye, mo inosant mwa, mo'nn fini dir zot, wi, zot gagn drwa plore, papa inn mor. Zot gagn, me selman tir lavwa, mo'nn fini ekrir li. Finn mwa personn pa tir zot lavwa. Si zot tire, zot pran responsabilite la. Parski mwa, papa, mo'nn fini desarz mo responsabilite, wi, non? Mo'nn fini desarz mo responsabilite. Ser frer ser, nou aret la mem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, إن الميت ليعذب ببكاء أهله. Sertennman, enn mayit, enn dimoun ki'nn mor, li et pini pou bann plore ki so lafami pe plore. So fami pe plore, kan nou pe dir plore la, se pa zis larm koule, hein, kriye for-for, so fami plore, li, li gagn pinision. Bann sahaba, me kouma sa? Kouma sa, ser frer ser, li'nn trouve, li kone ki so lafami fer sa kan ena mayet. Li pa'nn met sa an ekri, li'nn dir zot, pa fer sa kan mwa mo mor. Li pa'nn dir sa zame. Lefe ki li kone so fami koumsa, enn. Deziem, li pa'nn dir zot, si bann la fer sa kan li mor, ki ariv li, li gagn sa pinision la. Li gagn sa pinision la. Me kouma pou dir zot sa? Dan so testaman, li finn dir. Bann la finn demann li, eski ou finn tann kiksoz lor la? Vedir lor tou sa interdiksion ki ou pe dir la la. Ou'nn tann kiksoz lor la? Li dir, wi, mo finn tann sa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir sa ki'nn konsey nou tousala, ser frer, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Met tousala dan nou testaman, dan nou wasiya, kouma nou ti dir semenn pase, Li posib enn frer inn grandi parmi nou, linn ariv enn laz avanse parmi nou, me selman so garson res dan lot landrwa. Lot landrwa la, laba, nou kone kouma bann la ete. Donk, letan papa la mor, garson la fer so mayet, ok, me selman letan garson la fer so mayet, garson la kapav fer li dan li so fason ki linn aprann. Donk, papa la fini mete. Demin kot mo mor, mo ti oule intel fer mo namaz zanaza. E mo oule ki anterman tel, li gagn drwa ekrir, ser frer. Li gagn drwa fini rekomann sa bann kiksoz la. Donk, fer so mayet dapre sounna, sa si ekrir li, an gro, oubien li kapav detay, bazan lor bann aksion presedan ki linn temwagne dan so fami, kouma nou dir, li fini bwar tou gol ki ena, li inosant li devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, kisannla ki li rekomande li fer wasiya, li fer enn testaman? Kisannla ki rekomann sa? Vedir ki dimoun, lor ki dimoun sa lalwa dinn la aplikab? Kan nou retourn dan ayat Quran, dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "In taraka", in, get sa in la. Se pa inna sa. Se in. Inna vedir lanfaz. Sertennman. Me in vedir si. Se enn kondision. Si lamor, in, si lamor prezant a kikenn parmi zot, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In taraka khayran lil wasiya", pou kisannla, ser frer, ser? Pou enn selwi ki pe kit dibien. Depi sa ayat la, enn personn ki pa trouv li, ser frer, ser, ena boukou dibien, testaman pa obligatwar lor li. Testaman pa obligatwar lor li. Fodre pa nou pran li enn mankman depi Allah. Non. Bann sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann pov, zot dir, "Ya Rasulallah, bann ris pe gagn plis ki nou." Dir, "Ki fer?" Li dir, "Be nou fer namaz, zot fer namaz, nou gard roza, zot gard roza, nou fer tel, me selman zot ena kas, zot donn bann pov, nou, nou pena kas." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, apre sak namaz, dir 33 fwa subhanallah, 33 fwa alhamdulillah. Se la ki sa hadis la vini. Li dir pou sak subhanallah, to pou gagn enn sadaqa. Ok, bann sahaba ki pov koumans fer apre namaz. Bann ki ris, li get zot, dir, "Ki zot pe fer?" Demande, demande, zot al kone ki bann la pe fer. Prosenn namaz, bann la ki fer? Bann la asize fer parey. Sa montre nou konpetision ki ti ena. Kouma nou dir li, ser frer, ser, lontan, bann la met fer enn sounna, lakoz li sounna. Sa sounna sa, ok, mo fer li. Azordi, mo kit li lakoz li sounna. An sounna, sa pa neseser fer. Li sorti. Me lontan, lakoz li sounna, zot pratik li. Letan zot aprann sa, ser frer, ser, bann ris la asize koumans fer parey aster. Ok. Bann pov, ya Rasoul, be bann la asize koumans fer parey kouma nou aster. Ki nou fer? De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha." Sa se faver Allah sa. Li donn li sa ki li, li oule. Li donn li sa ki li, li oule. Si Allah finn donn li, pa'nn donn mwa, Allah ki'nn done, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn done. Donk demin, pa lakoz mo'nn aprann testaman, mo trouv, me mwa osi mo anvi donn testaman. Be Allah kifer pa'nn donn mwa? Ki vwala lage aster? Si pena, pena fer testaman. Donk nou get bien, bazan lor sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala met enn kondision. In taraka khayran lil wasiya. In, si to pe kout khayr, to pe kout bann dibien, lerla to fer wasiya. Hadith Aisha radiyallahu anha. عن عائشة رضي الله عنها قال: قال لها رجل: إني أريد أن أوصي. قالت: كم مالك؟ قالت: 3000. قالت: فكم ريالك؟ قال: أربعة. قالت: فإن الله يقول: إن ترك خيرا وإنه شيء يسير فدعه لريالك فإنه أفضل. Raporte par Ibn Abi Mulaika, enn personn finn dir a Aisha radiyallahu anha, "Mo oule fer enn testaman." Aisha radiyallahu anha dir, "Komie to rises?" Li dir, "3000." Li dir, "Dinar." Aisha radiyallahu anha dir, "Komie zanfan to ena?" Li dir, "Mo ena kat zanfan." Aisha radiyallahu anha dir li, "Allah dir, si to kit enn dibien," li dir li, "3000 la, enn ti som sa. Kit li pou to bann zanfan, sa li pou meyer." Li ena zis 3000, li ena kat zanfan. Li ena anvi fer wasiya, li ena anvi fer testaman. Vedir dan testaman la, li pou al donn bann lezot, dayer, inshallah, nou vinn avek li la. Ki bann ki kapav al gagn site dan testaman. De la, Aisha radiyallahu anha dir li, "Be to ena zanfan?" Li dir, "Wi, mo ena kat." Li dir li, non, pa fer testaman. Parski testaman, letan to fer, bann ki andeor, ki sou to responsabilite, ki pou gagn la. Sa kat zanfan la sou to responsabilite. De la, li dir li, Allah finn dir, si li kit enn dibien. Li dir, 3000 pa enn dibien, sa. 3000 pa enn dibien. Li enn ti som. Li ena valer selman, wi, non? Li ena valer. Me selman li tro tigit pou to al partaze, to donn dan testaman, answit to gard leres pou to bann zeritie. De la, li dir li, kit li pou to zanfan. Sa li meyer pou twa. Sa li meyer pou twa. Bazan lor sa hadith la, ser frer, ser, e parey lor ayat Koran ki finn vinn avek nou avan, nou trouv ki testaman, al-wasiya dan din, wi, li vinn lor enn personn, si dimoun la finn kit dibien. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, pou kisannla nou fer wasiya? Atansion aster. Pou kisannla? Vedir, la nou pe koz direkteman le don. Done, done. Direkteman lor la mem la. Nou pa pe koz konsey, nou pa pe koz donn travay, nou pe koz kas. Kisannla ki nou sit dan testaman? Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Souratul Baqara, ayat 180. قال تعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. Sa, alhamdulillah, plizier fwa nou pe tann li, للوالدين. Pou nou de paran, vedir mama, papa. والأقربين بالمعروف, e bann pros. حقا على المتقين, vedir بالمعروف, an bien. An bien. Get sa ayat la bien. Ayat ki trouv dan Souratul Baqara. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. Finn preskrir lor zot, si enn parmi zot lamor pe vinn zwenn zot, si li pe kit dibien, ki li fer so testaman. Pou kisannla? للوالدين, so de paran. والأقربين بالمعروف, e bann ki pros avek li dan enn bon fason. Se enn ayat konpletman net. Ser frer, ser, dan nou din, ena lalwa desann avek ayat Koran. Apre sertin tan, ena ayat desann, li abroz sa lalwa ki ena avan. Nou pran lor enn ayat ki, alhamdulillah, nou tou kone. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lafin Souratul Baqara, لله ما في السماوات وما في الأرض. Pou Allah tou sa ki ena lor bann lesiel e later. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Si to tir sa ki ena dan to lestoma, vedir to voice out, to koze. أو تخفوه, mem to kasiet li, يحاسبكم, Allah pou poz twa kestion lor la. Kone ki'nn arive la? Mwa, mo pe koze. Sa ki zot pe panse la, la, Allah pou poz zot kestion lor la aster. Bazan lor sa ayat la. Bazan lor sa ayat la. Ser frer, ser, eski li fasil la? Pou kontrol labous, pa kapav. Aster oblize kontrol lespri. Tou sa ki nou panse, sa ki nou vini, Allah pou poz nou kestion lor la. Ok. Zis apre ki ayat ki vini? آمن الرسول. Letan Rasoul sallallahu, mem parmi ladan Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya Rasoul, be li pou difisil sa. Li pou difisil. Ayat 286 pou termine. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah pa pou met difikilte lor okenn nafs, zis sa ki li kapav sarye. Answit ki li dir, لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Li pou gagn sa ki li'nn fer, kont li sa ki li'nn fer. Vedir de la, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li abroz sa lalwa lao la. Li dir, lao li'nn dir sa ki to panse isi pou poz. Anba, dan mem ayat, dan mem soura, so lafin, li dir, to pou et kesione lor sa ki to'nn fer alor. Dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo oumma pa pou et kesione lor enn kiksoz ki li'nn panse, osi lontan li pa'nn koz li, e osi lontan li pa'nn met li an pratik. Nou pa pou gagn okenn kestion lor la. Enn lexanp, nou tou dan leson la, mwa, mo enn frer res akote laba, li get tou sa loto ki ena laba la. Tou le zedi, mo dir li tante. Eski li'nn gagn letan? Leson inn gagn letan fini tou, li ankor pe pran lelan mem. Ok. Zour Qiyama, Allah poz li kestion lor la? Non, ser frer, parski li pa'nn fer nanye. Me samem dimoun, samem dimoun, li pa'nn resi fer nanye la. Enn zour, enn bo zour, kan li'nn tann dir finn ariv enn vol, li al dir, li al dir. E mwa osi enn zour mo ti tann, to kone, bannla ti pe vinn desann kot mwa, mo trouv swa loto la. Lefe ki al koze aster, Allah pou poz li kestion lor la aster, wi, non? Get ki ariv li. Get ki ariv li. Tan ki nou res trankil, ser frer, ser, Allah pa pou dir nou non. Pa poz nou. Malgre ki Allah kone selman, wi, non? Li pa poz nou kestion lor la. Me kouma mo voice out, mo koz li, et sir mo pou gagn kestion. Me seki avek nou, se kwa? Seki ena ayat ki nou ankor pe lir ziska zour Qiyama, me lalwa la ki'nn arive, inn abroze, ser frer. Lalwa la nepli met an pratik, e enn de bann lexanp vivan, se seki avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala repran li aster, ser frer, ser, li dir lil walidain. Separasion la, li vinn la. Lil walidaini wal aqrabin. Vedir demin, kan mo ti pou ekrir mo testaman, bazan lor sa ayat la, kouma li ete, zour ki li'nn desann. Zour ki li'nn desann, vedir pankor abroze la. Si mo fer mo testaman, mo bizin sit mo mama, mo papa ladan, mo bizin sit mo bann fami. Ok. Raporte par Ibn Sirin, li dir, an Ibn Abbas radiyallahu anhu, annahu qara hadhihi al-aya, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran lil wasiya lil walidaini wal aqrabin, qala qad nusikha hadha. Ibn Abbas finn lir sa ayat la. Si lamor finn prezant a kikenn parmi zot e li pe kit enn dibien, Allah finn preskrir al-wasiya a bann paran e bann pros dan enn fason, e li finn dir, sa finn et abroze, sa ayat la. Li dir, so lalwa pa servi, a. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir sa lalwa dan sa ayat la nepli an viger aster. Kifer li'nn dir sa? Par li? Non, ser frer. Enn sahaba zame pou dir, sirtou konsernan lalwa, par li. Exsepte ki li bizin inn tann sa depi le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, fala wasiyata li warith." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini donn sakenn so drwa. Alor, pa gagn drwa fer wasiya pou leritie. Pa gagn drwa fer wasiya, testaman pou nou zeritie. Ena frer pe get mwa, dir ki tro fran la, hein? Pa get hadis la plito. Fer mwa gagn trak. Non. Hadis. Nou vinn la pou aprann la. Nou vinn la pou aprann, ser frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dan nou testaman, nou pa sit nou bann zeritie. Wi, nou pou dakor, sakenn parmi nou, malerezman, linpresion ki nou gagne, konesans ki kapav inn vinn ver nou, se ki, kan mo fer mo testaman, gran pran garaz, tipti pran balkon, mwayin, atann, gete, be, tou bann zeritie ki ladan la. Personn pa ti gagn drwa sit ladan. Sa testaman la ki arive, li tonbe, ser frer. Li tonbe, li anile an plas. Donk, pran li bien. Kisannla ki nou site dan testaman, ser frer, ser, nou retir bann ki pa gagn drwa rant ladan. Nou retir bann ki pa gagn drwa rant ladan. E sa kifer nou amenn zis sa, ser frer, ser, parski se sa mem pli gran piez ki ena. Se sa mem pli gran piez ki ena. Enn gran kestion pou vini. Be mo bann zanfan. Mo pa'nn koz zot, mo pa'nn dir ou non, bann zanfan, mwa. Ki mo dir ou? Ser frer, ser, parski letan ou donn testaman, dayer nou vinn avek ki kantite ki kapav done dan din, letan lapersonn inn mor, li'nn kit 10X. Dan so testaman, li'nn tir 3X ladan. Res kwa? Res 7X. 7X la al pou kisannla? Pou bann zeritie. Al pou bann zeritie, bannla pou gagne zot, pa per. Be si li pa ti ena sa kantite la, be nou pa fek fer ki testaman pa ti obligatwar pou li, be bann zanfan la gagn toule-la. Lakoz ena boukou ki'nn dir li koumsa, to kapav kontign fer bann bonn aksion, pa fer testaman. Lakoz, alhamdulillah, Allah finn akord li boukou faver. Me sinon, si li pena sa kantite la, pa ti ena pou to fer wasiya. Donn to, les bann zeritie gagn li direk. Or donk, nou repran li. Dan din li kom swit. Enn personn pe mor. Nou vinn direk, parski ena trwa etap ki nou brile la. Sa apre, inshallah, li vinn avek nou. Nou vinn lor katriem. Katriem, se so testaman. Letan nou get so testaman, li kadre dapre din, ok, nou dedwir sa depi so dibien. Answit, res sinkiem, kan nou fini tir premie, deziem, trwaziem, katriem, se testaman, sinkiem, ser frer, ser, se la ki bann zeritie rantre dan din. Donk, ser frer, ser, pran li bien. Dan din Islam, nou dir bien, ena trwa ki mo pa'nn site la. Ena trwa premie ki vinn avan, ki nou fer avek kas enn dimoun. Katriem vinn so testaman. Sinkiem vinn so zeritie. Nou dir dan enn lot fason. Dernie vinn so zeritie. Malerezman, mordar ankor dan lakaz. Gran frer fini koumans get ti frer traver. Lot la fini koumans. Pourtan zot mem dernie la, hein? Zot mem dernie la. Li ranvers lasitiasion, li vinn premie limem. Me non. To mem dernie, e dayer, inshallah, dan bann semenn ki swiv, nou pou trouv li. Me seki avek nou valer dizour, ser frer, ser, se kwa? Se dan enn testaman, enn zeritie zame rant ladan. Be pena be. Si nou retourn, dayer, sa ki pou avek nou, inshallah, kan nou retourn lor lalwa leritaz, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala koz lor so konesans, koz lor so sazes. Kisannla kapav ena plis konesans ki Allah? Kisannla kapav ena plis sazes ki Allah? Kan li'nn dir nou, kit tou pou ou zanfan e partaz li dapre sa ki li Allah li finn dir. Mwa, mo dir, non, o Allah, to pa tro konn mo bann zanfan, twa. Mwa, mo pou donn sa ki mwa, mo oule mo bann zanfan. Lakel nou trouv sonn pli bien la? Lakel nou trouv sonn pli bien? Sa ki Allah inn dir donn mo bann zanfan, oubien sa ki mwa, mo oule donn mo bann zanfan? Donk, ser frer, ser, li kler ki depi sa hadith la. Answit, premie, nou bizin konpran ayat Koran la. Kifer? Parski se ayat Koran la ki finn vini oparavan, finn fer nou krwar ki kan nou pe pran testaman, nou pe sit, nou pa, pa ayat la pe fer nou krwar, sorry, me selman nou pa finn aprann ki li finn abroze sa lalwa la. Li finn abroze sa lalwa la. Nou pa zis kontant nou avek ayat la. Hadith la, li kler, ser frer, ser, se kwa? Se ki testaman, li pa sit enn zeritie. Pou kisannla nou fer wasiya alor? Pou kisannla? Lexanp, hein? Nou dir bien lexanp. Parski mwa, dan mo latet, mo ti ena testaman, zis mo bann zanfan. La ou dir samem pa kapav mete ou. Mo pou dir ou, pa mwa ki'nn dir sa, Profet ki'nn dir sa. Be kisannla ki nou pou site ladan? Ok, nou get bann lexanp. Enn pros ki pa nou zeritie. Enn pros ki pa nou zeritie. Ser frer, ser, letan ou get mwa, mo ena enn, kouma nou finn dir, par exanp, enn kalou. Enn kalou. Vedir kala so misie. Mwa, antan ki enn garson, mo ena enn kalou. Depi mo papa inn kit dounia, sa kalou la inn fer tou pou mwa. Inn fer tou pou mwa. Zame li'nn fer distinksion ant mwa ek so zanfan. Azordi, mo'nn vinn enn gran personn dan lasosiete. Alhamdulillah, mo ena. Mo mor, eski kalou pou gagn kiksoz avek mwa? Zame li pou gagn kiksoz. Zame kalou pou gagn kiksoz. Pourtan, li enn fami avek mwa, wi, non? Li enn fami, ser frer. Donk, dan sa moman la, ki mo fer? La, mo servi testaman la. Get kot testaman la vini. Koumsa, konbien parmi nou kapav ena bann pli bon lexanp la? Nou ena bann fami ki pros avek nou. Demin mo ferm lizie, kala pa gagn nanye. Demin mo ferm lizie, mo neve, banna pa gagn nanye. Demin mo ferm lizie, mo nies, banna pa gagn. Be ki mo fer alor? Konbien lexanp mwa nou gagne noumem? Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou pran li. Enn sosiete oubien masjid, kouma nou ti dir. Sa mo masjid, depi konbien tan mo frekant sa masjid la, get ki laz mo'nn gagn mo ankor dan masjid la, be demin mo mor. Bann zeritie pou pran tou. Parski zot hak sa, zot pa pou okenn personn. Me selman mwa, mo ti kontan touletan, on dire sa masjid la ena mo lanprint lor la. Be kot sa mo met sa? Dan mo testaman, ser frer. Se sa bann kiksoz la ki vinn dan mo testaman. E trwaziem, nou fer testaman pou enn mor. Alhamdulillah, mo pa'nn fer okenn erer la. Mo fer testaman pou enn mor. Si mo mor la mem, enn pwin d'interogasion reste la. Ofet, li koumsa, ser frer. Mo dada ki'nn mor, zame li'nn resi al fer Hajj. Azordi, mwa, mo santi mwa pre, dan mo testaman, mo mete, pran tan kas, al fer enn Hajj pou dada. Dan mo testaman, mo sit enn dimoun ki'nn mor, wi, non? Se koumsa, ser frer. Parski dada inn fini mor, wi, non? E alepok, li pa'nn gagn lokazion pou al fer Hajj. Donk, depi mo kas, zot pou gagne tan, be, tir enn 125 000 koumsa. Intel, al fer enn Hajj pou mwa, mo dada. Parski pou li, li vinn so par dada si mo zanfan pran sa. Donk, al fer enn haj pou dada, me testaman la inn sit kisannla, ser frer? Li sit enn dimoun ki'nn mor. Donk, sa se bann dimoun ki, kan nou gete, ser frer, ser, si mo mor, pa sit, mo pa koz nanye, mo ti pou resi fer tou sa la la? Non, se sa ki vinn dan enn testaman, ser frer, ser. Pou nou termine pou azordi, nou pran li. Linportans ki, ofet, nou konn nou bann zeritie, se kisannla. Li inportan, ser frer. Malerezman, azordi, kouma nou koz zeritie, mo trouv zis mo bann zanfan. Mo trouv zis mo bann zanfan. Mo al bliye ki, ofet, si mo mor la, mo mama rant dan mo leritaz. Mo mama. Mo papa rant dan mo leritaz. Konbien dimoun mor, kan nou koz so zeritie, nou koz zis kisannla? Zis so zanfan. Be so madam, so madam pa rant dan leritaz? Rantre, ser frer. Konbien nou'nn brile koumsa aster? Kan nou pe dir inn brile la, vedir nou'nn pran zot hak. Ki linportans, ser frer, ser, si demin Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa mwayin pou mo konn leritaz, mo bann zeritie, se kisannla? Get sa lexanp la. Enn dadi mouran. Tou so bann zanfan vivan. Tou so bann zanfan vivan. Vedir si li mor, so bann zanfan gagne, wi, non? Me nou konn dada, dadi, nana, nani, zot febles kisannla kan zot rant dan laz? Se zot ti zanfan. Se zot ti zanfan. Demin sa dadi la mor, lagrann kestion ki nou poze, lefe ki so papa lamem, dadi pe mor, eski ti zanfan gagne? Non. So papa anpes li gagne. So papa ki gagn sa. Ti zanfan la pa gagne. Me selman, latasman ki dadi ena avek so ti zanfan, bien for. Li anvi fer enn kiksoz pou sa ti zanfan la. Get sa bien, ser frer. Kifer pou nou al konpran ki, wi, dan testaman, li inportan mo konn mo bann zeritie, atansion, mo al ferm lizie, mo ti krwar sa ti zanfan la pou gagne. Be so papa bar li. Enn misie, enn garson, li bar so bann zanfan kan vinn apre. Sa, sa ki nou fer alafin, inshallah. Konn bann dimoun ki vinn enn obstak pou bann ki deryer li pa gagne. Fodre li, li mor, lerla bann ki deryer li la gagne. Tan ki ankor vivan, bann la get dan figir. Pa pou kapav fer nanye. Pa pou kapav fer nanye. Donk, dadi so ti zanfan, tifi lamem. So garson osi ankor lamem. Si dadi ferm lizie, kisannla ki gagne? Garson la tousel ki gagne. Eski sa ti zanfan tifi la gagne? Li pa pou gagne. Kifer? Parski so papa bar li. Donk, dadi kifer? Dadi dan so testaman, li ekrir, ti zanfan ki'nn res kot mwa depi so lanfans. Zordi li rant dan so, mo ti kontan li gagn sa. Si enn kikenn get sa testaman la, an premie vi, li pou dir, abe, li'nn sit so zeritie, li tonbe. Zame. Eski sa ti zanfan la enn zeritie pou sa dadi la? Li pa enn zeritie, parski so papa ki zeritie la. Get sa diferans la, la. Enn personn kapav get sa, li dir koumsa, be sa testaman la tonbe parski pe sit enn zeritie la. Nou dir li non, zame li ti enn zeritie, parski lefe ki sa tifi la, so papa vivan, se papa la ki zeritie. Tifi la, li enn etranze la. Donk sa se linportans, ser frer, ser, pou sakenn parmi nou. Si Allah finn fer faver lor nou, konn nou bann zeritie kisannla. Konn nou bann zeritie kisannla. Pou ki demin, atansion, mo pe krwar ki kan mo pou ferm lizie, li pou gagn kiksoz, li kapav pa gagn nanye, ser frer. Li kapav pa gagn nanye. Se sa lexanp ki nou finn esey amene, enn madam pre pou mor e so garson vivan. Eski dan prezans de sa garson la, sa madam la gagn drwa fer wasiya pou tifi de sa garson la? Pran li lor nou, kan sit bann lexanp, pran li lor nou. Vedir, mo mama pe mor. Mo mama pe mor. Mwa, mo ena enn tifi. Mwa, mo ena enn tifi. Mo mama ekrir dan so testaman, donn mo tifi. Eski sa testaman la konte? Wi, sa testaman la konte. Dir, be, pa ou tifi sa, li mo tifi, me selman li pa enn zeritie mo mama. Parski mwa ki zeritie mo mama, pa li. Lefe ki mwa zeritie mo mama, pa li, eski li gagn drwa et site dan testaman? Wi, ser frer, ser, li gagn drwa et site dan testaman. Sa se sa ki ti avek nou pou azordi. E inshallah, ser frer, ser, lot semenn, vedir zedi le 3 mars, apre Isha parey, sa ki pou avek nou, se ki kiksoz nou kapav done kom wasiya. Pa zis kas. Pa zis kas, larzan, ki bann kiksoz dan din nou kapav done kom wasiya, e inshallah nou pou get ansam ki kantite nou fer enn wasiya, enn testaman. Parski si nou sit, sorry, nou sot lasom permi, testaman tonbe. Si nou sot lasom permi, dan din Islam, testaman la, li tonbe, li rant dan kategori trwaziem ki nou ti pran lor zizman testaman. Ena enn obligatwar, ena enn sunna, rekomande, ena enn haram. Lefe ki enn kondision pa respekte, li tom haram, sa testaman la anile. E inshallah, lot semenn nou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.